أما شنو وصلته؟ قرأنا الأعضاء 7. الأعضاء 7 هذا ما قرأته. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الحبيب العلامة أبو بكر العدني بن علي المشهور في كتابه مبادئ السلوك في معرفة علاقة العبد المملوك مع ملك الملوك إلى أن قال ضوابط أداة السمع. ضوابط batasan-batasan adat alat as-sam'i pendengaran. Dalam pembahasan yang lalu sampaikan dan dijelaskan oleh Al-Ustadz Al-Fadhil Ustadz Azhar tentang al-a'dha as-sab'ah, tentang anggota 7 yang ada pada badan seseorang. Ada anggota 7 yang dinamakan dalam ilmu tasawuf dengan nama al-jawarih. Namanya, anggota yang 7 ini namanya al-jawarih. Al-jawarih jamak kepada jarihah. Wal jurhu, al-jurhu atau al-jurhu itu luka. Jarihah yakni sesuatu yang dapat mengganggu atau melukai. Dikatakan bahwasanya al-jawarih itu ada 7: pendengaran, penglihatan, pembicaraan, kemudian tangan, kemudian kaki, kemudian hidung, kemudian perut, dan juga al-a'dha at-tanasuliyah. Ayo. Mata, telinga, lisan, tangan, mulut, perut, dan kemaluan. Ditambah oleh Habib di sini hidung. Menjadi 8 semua ya. Kenapa anggota ini diberi nama jawarih atau jarihah atau jamak jarihah? Al-jarihah tadi saya katakan yang melukai. Al-jawarih anggota-anggota yang ada kaitan dengan perbuatan yang mungkin melukai. Maksudnya di sini adalah anggota yang boleh menjadi sebab datangnya maksiat. Sehingga dengan 7 anggota ini atau salah satu daripada 7 anggota, seseorang boleh bermaksiat, yang maksiat itu umpama sesuatu yang berbahaya, umpama luka yang dilakukan oleh seseorang, baik kepada diri sendiri atau kepada orang lain. Seakan-akan orang yang berdosa menyakiti orang lain, seakan-akan dia melukai orang itu. Kalau dia berdosa untuk dirinya, maka seakan-akan dia melukai dirinya. Oleh sebab itu dinamakan al-jawarih, anggota yang melukai disebabkan perbuatan anggota ini boleh menjadi sebab dosa, yang dosa itu umpama luka bagi seseorang. Oleh hada terkadang seseorang pun, kata Habib di sini, diberi nama al-jawarih li'annaha tujrihun nas. Anggota yang 7 atau yang 8 ini diberi nama jawarih karena melukai orang lain, menyakiti orang lain, menjadi sebab dosa. Wa tujrihu sahibaha wa tuqdihu fi adalatih. Terkadang anggota ini boleh menjadi sebab jatuhnya marwah seseorang, yakni sehingga dengan orang itu kerap berdusta dengan lisannya, maka orang itu akan ternodai marwahnya. Dengan apa? Dengan digelari sebagai pendusta. Kalau orang digelari dengan pendusta, gelaran itu gelaran yang hina, gelaran yang tidak baik. Dengan demikian marwahnya orang itu jatuh disebabkan oleh karena gelarnya adalah pendusta. Apa sebab digelari pendusta? Lisannya suka berdusta.
Sehingga dengan seseorang itu bermaksiat dengan lisannya ketika berdusta, jatuhlah marwahnya orang tersebut dengan digelari sebagai pendusta. Seseorang yang suka memukul kepada orang lain dengan tangannya, menyakiti orang lain dengan tangannya, maka akan dikatakan orang itu kaki pukul. Dengan begitu orang itu akan jatuh marwahnya disebabkan perbuatan tangannya. Demikian matanya, kalau dia suka tengok aurat orang lain sehingga orang pun kenal ini orang matanya selalu tengok aurat orang lain, maka orang itu akan jatuh marwahnya disebabkan oleh karena perbuatan matanya. Sehingga dengan perbuatan-perbuatan maksiat yang dilakukan oleh anggota badannya yang 7 tadi atau yang 8, maka dia telah jatuh marwahnya, menodai, melukai kehormatannya sendiri dengan perbuatan anggota yang 7 atau yang 8 tadi. Ini penjelasan berkenaan dengan kenapa diberi nama al-jawarih, yakni anggota-anggota yang melukai. Maksudnya melukai dirinya sendiri dengan maksiat atau melukai dirinya sendiri dengan menjatuhkan marwah. Yang pertama adalah as-sam'u, pendengaran. Yakni anggota pertama yang boleh melukai, menyakiti dan menjadi sebab dosa seseorang adalah melalui pendengaran. Ada 2 perkara yang terkait dengan pendengaran. Yang pertama adalah alat untuk mendengar, yaitu telinga. Yang kedua, pendengaran itu sendiri. Apa bezanya? Ada kalanya orang ada telinga, tapi dia tuli. Alat mendengarnya ada, tapi pendengarannya tidak ada. Maka di sini ada 2 perkara. Pendengaran satu hal dan alat untuk mendengar satu hal. Seperti mana mata dan penglihatan. Ada kalanya orang ada mata tapi tidak boleh melihat. Maka dengan demikian pada mata ada alat untuk melihat, yaitu mata, dan ada penglihatan, yaitu apa yang diberikan oleh Allah pada mata selain daripada nikmat mata itu sendiri. Demikian juga dengan anggota-anggota badan yang lain. Ada orang ada tangan, tapi kalau dia terkena stroke umpamanya, tak boleh bergerak tangannya. Demikian kaki, demikian anggota badan yang lainnya. Maka kata Al-Habib di sini mengatakan, dhawabitu adati as-sam'i. Batasan-batasan alat untuk mendengar, yaitu telinga dan pendengaran. Yajibu 'alal muridi, wajib bagi seorang murid an yadhbita adata sam'ihi, untuk membatasi alat pendengarannya, yakni mengatur, menjaga, memelihara. Yadhbit maksudnya membatasi, menjaga, memelihara, mempunyai makna yang mirip, yang serupa. Yajib 'alal muridi, wajib ke atas murid untuk menjaga alat pendengaran fil khalwati, baik dalam kesunyian atau sendirian, wal ijtima' atau di hadapan orang ramai, baik dalam bersendirian atau dalam keramaian. Fala yadha'uha fima la tukhlaq lahu. Tidak boleh bagi seorang murid tadi meletakkan pendengarannya bukan pada tempatnya, bukan pada tempat pendengaran itu dicipta. Yani Al-Habib ingin mengatakan bahwasanya Allah ketika memberikan telinga dan memberikan nikmat pendengaran mempunyai tujuan. Allah memberikan pendengaran ada matlamat, supaya orang yang diberi nikmat pendengaran dapat menggunakan nikmat tersebut demi matlamat yang Allah jadikan untuk pendengaran.
Sehingga kalau seseorang menggunakan pendengarannya bukan pada tujuan yang Allah mahukan, dia sudah salah guna nikmat Allah Subhanahu wa taala. Seperti orang diberikan oleh satu majikan kereta supaya untuk mudah baginya datang pergi ke office. Dia jual keretanya. Dia salah guna? Atau dipinjamkan kepada orang lain, dia salah guna? Atau digunakan pergi tempat yang lain, dia pun salah guna. Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat pendengaran, nikmat penglihatan, nikmat gerakan tangan, gerakan kaki, ada tujuan, ada matlamat. Dan siapa yang guna nikmat tadi, pendengarannya, pandangannya, telinganya, kakinya, tangannya, bukan pada tujuan yang Allah mahukan, maka dia sudah salah guna nikmat yang Allah berikan kepadanya. Orang yang salah guna nikmat tadi adalah orang yang tidak bersyukur kepada nikmat. Orang yang tidak bersyukur kepada nikmat, maka boleh jadi nikmat tadi diambil oleh Allah, atau nikmat tadi tiada akan membawa berkat kepadanya disebabkan tidak menggunakan nikmat pada tujuan yang Allah mahukan. Kata Al-Habib di sini mengatakan tidak boleh bagi seorang murid menggunakan nikmat pendengaran bukan pada tempatnya. Wal udhunu, dan telinga itu amanatul mar'i fi ma yasma'. Amanat bagi seseorang ke atas apa yang didengar. Ya, ini supaya kita memahami pendengaran ini bukan umpama pintu yang terbentang luas, apa saja kita dengar. Walihada dalam hadis dinyatakan kafa bil mar'i kadziban an yuhadditsa bi kulli ma yasma'. Cukup seseorang itu sudah berdusta kalau dia berbicara ke atas apa saja yang dia dengar. Apa saja didengar, dia cakap kepada orang, tanpa memastikan yang dia dengar itu betul atau tidak, yang dia dengar itu mungkar atau ma'ruf, yang dia dengar itu hak atau batil. Yang kalau dia dengar itu hak, bolehlah sampaikan kepada orang. Kalau yang didengar itu batil, tak boleh disampaikan kepada orang. Kalau yang didengar itu betul, boleh sampaikan kepada orang yang betul. Dan kalau tak betul, maka tak boleh menyampaikan. Jadi telinga ini kena menyaring, telinga ini kena tabayyun, menetralisir, kena memastikan terlebih dahulu apa yang didengar itu betul atau tidak. Maka kalau orang bercakap apa saja yang didengar, maka dia sama berkongsi dusta kepada apa yang disampaikan. Apa sebabnya? Tidak memastikan apa yang didengar itu betul atau tidak. Fahimtum hadza, supaya kita dapat memahami bahwasanya telinga ini hendaklah digunakan pada tempatnya, bukan menjadi pintu laluan apa saja. Faham dong? Dengar berita SMS fulan sakit, terus hantar fulan sakit, masuk Facebook, fulan sakit minta doa. Ternyata fulan tengah minum kopi di rumahnya. Kafa bil mar'i kadziban an yuhadditsa bi kulli ma yasma'. Wa wasailus sam'i. Ini kata Al-Habib mengatakan bahwasanya telinga ini amanat supaya dapat digunakan sesuai pada tempatnya. Wa wasailus sam'i, dan wasilah pada alat pendengaran ini al-insat, diam. Wat tasannud, at-tasannud ini mencari-cari tempat untuk mendengar namun dia diam. Apa maksudnya? Coba tengok bawahnya itu. Wal insatu. Adapun insat secara bahasanya itu diam ya.
atau orang sedang mendengarkan, dia diam untuk mendengarkan, itu namanya insat. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda tentang hari Jumat. Kalau seorang khatib tengah menyampaikan khutbah, maka hendaklah kamu diam, maka hendaklah kamu mendengarkan. Barang siapa mengatakan kepada sahabatnya ansit faqad lagha, yang mengatakan kepada temannya hai diam kamu untuk mendengarkan khutbah, yang berkata itu dah hilang pahala Jumatnya. Apa sebab? Sebab dia bercakap ketika khatib sedang menyampaikan khutbah. Idzan kata Al-Habib mengatakan al-insatu, diam itu atau orang yang diam untuk mendengar adalah takallufus samti wa kaful harakati, memaksakan diri untuk diam atau mencegah diri daripada bergerak, kaful harakah, raghbatan, karena ia ingin fi sama'i, untuk mendengarkan, amrin, perkara, muharramin, yang muharram, yang haram, atau makruh, atau perkara yang makruh. Macam mana? Kita duduk dengan kawan kita bercerita mengumpat orang lain, kita diam, kita dengar. Ini kita memaksakan diri untuk diam, mendengarkan orang bercakap, yang kita dengar cakap orang itu dengan telinga kita, sementara yang didengar itu adalah perkara yang haram. Karena orang yang mengumpat dengan orang mendengar sama dosanya. Faham tu? Walihada kata Al-Habib, wasailu sam'i, wasail untuk kita menjaga pendengaran ini adalah daripada kita mendiamkan diri untuk mendengar perkataan orang yang berbuat perkara yang haram atau yang makruh, lalu kita diam, dengar. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah SAW ketika mendengarkan kata-kata kaum musyrikin yang mencaci Allah Subhanahu wa taala, Allah suruh Nabi tinggalkan tempat itu karena tak boleh dengar perkara yang batil di hadapan baginda Rasulullah SAW, sementara yang diperdengarkan perkara yang haram. Fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi haditsin ghairih. Janganlah kamu duduk dengan mereka yang bercakap-cakap tu, golongan kaum musyrikin, sehingga mereka bercakap benda yang lain. Maksudnya jangan duduk apa? Kalau orang bercakap mungkar kita duduk, mana kita dengar. Yang mendengar sama dengan yang berbicara. Orang itu tak akan berbicara perkara yang mungkar kalau tidak ada yang mendengar. Kalau orang buka lebar telinganya untuk dengar, orang makin bercakap. Wattasannut tatabbu al-akharina haitsu takallamu wajtama'u linagli kalamihim wa ma'rifati fahwahu. Adapun tasannut, yakni menjaga pendengaran daripada at-tasannut adalah tatabbu al-akharin. Dia follow orang ramai yang bercakap-cakap, fudul, tahu fudul? Nak tahu orang bercakap apa? Orang bercakap, dia duduk dengar. Selesai cakap dengar, dia dah dengar cakap orang ramai, balik rumah. Dia cakap kepada orang lain, aku tadi dengar tahu, fulan tu cakap macam ni, fulan cakap macam ni. Dia cakap dekat Facebook. Ini namanya at-tasannut. yakni ikut follow apa orang cakap, dah dapat maklumat daripada orang, baru disampaikan kepada orang lain. Diamnya orang tadi mendengarkan percakapan orang, itulah yang dilarang sebagai tanda menjaga amanah pendengaran. Tak boleh buat macam tu. Mendengarkan orang cakap untuk dipindahkan kepada, sampaikan kepada orang lain. Fahimtum hadha fudul. Jangan suka mendengar apa orang cakap. Jangan meletakkan diri di tempat kalau orang bercakap perkara yang batil.
Ini telinga jangan dijadikan sampah. Apa saja masuk sini. Lah, biarkan yang masuk yang bersih saja. Biarkan yang masuk yang boleh menambahkan khusyuk dalam hati. Ya Quran, ya zikir, ya nasihat, ya qasidah, ya kata-kata yang baik. Faham? Hada yang perlu kita jaga. Wa kilal amrayni haramun 'alal muslim. Dua perkara tadi, al-insat wa at-tasannut. Diam mendengarkan orang bercakap perkara yang mungkar, atau mencari-cari orang-orang bercakap lalu nak disampaikan kepada orang lain, ini adalah perkara yang haram bagi seorang muslim. Wa qadihun fi adalatihi wa akhlaqih. Dan orang seperti ini adalah jatuh marwah dan akhlaknya. Orang tak punya akhlak. Siapa orang tak punya akhlak? Orang yang kalau dia diam ketika perkara mungkar diperdengarkan di telinganya, atau dia menjadi orang yang suka ikut follow orang bercakap untuk pindahkan kalam orang itu kepada orang lain. Silap-silap jadi namam, jadi pengadu domba. Wa huwa naw'un min anwa'it tajassus. Dan ini semua bahagian daripada macam-macamnya tajassus, mengintai atau jaga tepi kain orang, ingin tahu hal orang, ingin tahu aib orang. Itu tajassus. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala tajassasu. Janganlah kamu mengintai. Termasuk mengintai itu dengan SMS. Betul ke fulan tu dia curi duit? Betul ke fulan tu dia rasuah? Betul ke fulan? Ini mengintai. Ingin mencari tahu hal orang yang tak ada kaitan dengannya pun. Wa wadhaif adat as-sam'il syar'iyyah. Adapun wadhifah, wadhaif ini tugasan. Alat pendengaran yang disyariatkan, tugasnya telinga ini dan pendengaran yang Allah berikan kepada telinga. Untuk apa diberikan oleh Allah? Ittikhaduha sababan. Menjadikan telinga itu sebagai sebab. Fi sama'i, untuk mendengarkan kulli, segala ma yanfa'u, yang bermanfaat, sahibaha, kepada tuan punya telinga. Seperti minal qawli nathran, seperti kata-kata yang bersifat nathar, tulisan baik itu tentang cerita, artikel, kata-kata hikmah, kata-kata yang baik, au syi'ran, atau suara atau kata-kata yang berbentuk syair, qasidah, nasyid, au wa'dhan wa tadhkiran, atau wa'dhan, nasihat, tadhkiran, tazkirah. Jadikan telinga ini dengar nasihat, jadikan telinga ini dengar tazkirah. Au hadithan ma'an nas bimaratibihim al-ijtima'iyyah, atau jadikan telinga ini satu wasilah pembicaraan, pembahasan bersama dengan macam-macam orang mengikut peringkat masing-masing, dengan keluarga, dengan kawan, dengan pejabat di office, ketika bercakap hal-hal yang bersifat kekeluargaan, bercakap dengan dengan orang tua, atau bercakap dengan adik, atau bercakap dengan kawan, yakni ketika dia bercakap kita dengar, tentunya percakapan yang baik lah. Jadi dalam hal ini, dengan kita mendengarkan percakapan adik kita, abang kita, kakak kita, atau orang tua kita, atau suami istri, yang satu bercakap satu dengar, merasa diperhatikan, selagi perbicaraannya perkara yang bukan yang salah, bukan yang batil. Sembang-sembang contohnya, ya kan? Katalah kalau seorang kawan dengan kawannya cerita sembang-sembang, itu hari aku pergi ke mana, pergi ke museum contohnya. Kawannya nak cerita nak pergi museum, yang satu dengar. Yang bercerita itu merasa dihargai sebab apa yang diceritakan didengar oleh kawannya. Hadithan ma'an nas bimaratihim, yakni bercakap dengan orang dalam hal-hal yang terkait dengan sosial, dengan hal-hal yang bersifat pergaulan, maka perlu kita mendengarkan percakapan orang lain.
Wahia aidan, pendengaran itu juga adalah adatu, alat, wa'yin, untuk memahami, wa idrakin, wa'yin menyadari, wa idrakin memahami. Wahia adatu wa'yin wa idrakin, pendengaran itu alat untuk menyadari dan alat untuk memahami. Jadi dijadikan wasilah oleh Allah Subhanahu wa taala telinga ini untuk mendengar, paham dulu apa yang didengar supaya dia boleh menilai apa yang didengar dan dipahami itu perlu disampaikan kepada orang atau tak perlu. Oleh hadza dalam Al-Qur'anul Karim, wa ta'iyaha udhunun wa'iyah, dan akan difahami tentang ayat-ayat Allah tadi, udhunun, telinga-telinga, wa'iyah, yang boleh memahami. Karena tak semua telinga boleh memahami. Mendengar iya, paham tak? Oleh hadza perlunya seseorang kalau mendengar, paham dulu apa yang dia dengar. Kalau tak paham, tanya. Jangan dia terima bulat-bulat apa yang didengar, sampaikan kepada orang. Nanti dia silap menyampaikan. Kalau ayat ini ketika turun kepada baginda Rasulullah SAW, baginda bersabda kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Ya Ali, saya harap engkau termasuk daripada orang yang memiliki sifat wa ta'iyyaha udhunun wa'iyah." Karena pentingnya memahami melalui pendengaran. Wa min ma'asi al-udhun, kalau tadi dijelaskan oleh Al-Habib berkenaan dengan bagaimana amanah kita menggunakan telinga adalah untuk mendengarkan hal-hal bermanfaat bagi Tuhan punya telinga. Lalu yang dilarang apa? Wa min ma'asi al-udhun, maksiatnya telinga, istima'uha lil kha'idhina, adalah menggunakan telinga untuk mendengarkan al-khaidhina, orang-orang yang al-khaid ini yang terjun atau orang-orang yang melibatkan diri dalam apa? Fil fisqi, dalam hal-hal kefasikan, wal mujuni, hal-hal yang lebih kepada kotor atau lucah, wal ghina'i, atau nyanyian, wa ma'rudil i'lamil mutanawwi'i, dan juga apa-apa yang dipersembahkan melalui media yang bermacam-macam, seperti masmu'an, media yang hanya didengar sahaja, tak nampak gambar, suara saja, audio saja, aw mar'iyan, atau dinampak dengan sekali mendengar gambar dengan suara, seperti minal aflami wal azlam, daripada film-film, wasuwari syubhah, dan gambar-gambar yang syubhat, wal haram, dan gambar-gambar yang haram, al makrunati, yang diiringi bil aswati wal musiqa, dengan suara-suara dan musik. Ini yang perlu dijaga pada telinga untuk dipelihara daripada bermaksiat melalui apa? Mendengarkan orang-orang yang terlibat dalam kefasikan atau hal-hal yang kotor atau lucah, atau nyanyian-nyanyian, lagu-lagu yang tidak bermanfaat, ataupun telinga ini didedahkan kepada media yang bermacam, baik itu yang media hanya audio sahaja atau audio dan video juga, daripada film-film atau gambar-gambar yang haram yang diiring dengan musik. Alangkah banyaknya di zaman kita sekarang. Di dalam rumah televisi, di dalam kita bersendirian pun juga, di tengah-tengah hutan, handphone pun juga. Di tepi-tepi jalan raya, iklan pun macam-macam, dan yang gambar-gambar yang tak elok, gambar-gambar yang tak baik. Sehingga zaman yang kita hidup sekarang ini adalah zaman yang sangat terdedah pada anggota badan ini untuk bermaksiat walaupun berada dalam rumah sendiri.
La ilaha illallah. Oleh dalam hadis di akhir zaman ini orang berpegang kepada agama umpama orang yang berpegang kepada bara api. Sukar, sulit, aurat terdah di mana-mana. Walihada perbanyak kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, mohon ampun kepada Allah. Mudah-mudahan dijaga oleh Allah anggota badan ini. Nanti di akhirat semua anggota badan akan bercakap. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Di hari mulut ditutup, tangan bercakap, kaki menjadi saksi. Anggota badan yang lain pun juga akan bercakap. Wa qalu lijuludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla syai'. Mereka komplain, kondem kepada anggota badannya sendiri. Katanya, kenapa wahai anggota badan kamu bercakap dan memberitahu kepada Allah apa yang kita buat ketika berada di dunia? Anggota badan akan menjawab kepadanya, anggota badan apa di sini? Mata bercakap, telinga bercakap, tangan bercakap, kemaluan bercakap, kaki bercakap, perut pun bercakap. Apa katanya? Antaqan Allah alladhi antaqa kulla syai'. Yang membuat saya bercakap adalah Allah. Oleh sebab itu tangan dibagi oleh Allah bukan free. Ini jentera dihantar oleh Allah untuk digunakan yang membawa manfaat kepada kita, kepada ruh kita. Demikian telinga, demikian mata, demikian anggota badan yang lain. Jentera, facility diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia untuk digunakan hal yang membawa manfaat bukan hanya di dunia sahaja, tapi di akhirat. Di dunia sudahlah bermanfaat. Bayangkan kalau kita tak boleh melihat. Pejam mata 1 jam buat aktiviti. Macam mana nak pergi beli air? Kalau telinga tak boleh mendengar, macam mana kita nak nak hidup selesa kalau tuli? Ini telinga diberi oleh Allah, mata diberi oleh Allah, anggota badan boleh bergerak. Tapi ini semua amanah. Nanti akan report kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ini dia ikut apa kita cakap. Apa kita suruh, dia ikut. Nanti dia akan ikut, dia cakap. Nanti dia akan beritahu kepada apa digunakan anggota badan ini, akan diberitahu kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, orang yang sibukkan dengan dirinya sendiri dengan menjaga anggota badannya, dia akan kurang sibuk dengan hal orang. Dia tak akan sibuk fulan ini curi-curi pandangan tengok aurat orang. Dia tak sibuk dengan orang ini suka tengok dekat handphonenya. Dia tak akan sibuk dengan orang, dia tak sibuk dengan orang lain. Apa sebab? Dah terlalu sibuk dengan kesilapan dan kesalahan yang dilakukan oleh dirinya sendiri. Tak ada masa nak sibuk dengan hal orang. Tapi yang sibuk dengan hal orang artinya dia tak concern dengan kekurangan yang ada pada diri sendiri. Wa min ma'asi al-udhun, di antara maksiatnya telinga, istima'ul mar'i ila wasail tawasul al-khassah, yaitu mendengarnya seseorang melalui sarana-sarana perhubungan yang khusus. Ma'a khafdhis sauti, dengan merendahkan suara, bihadratil ahli, di hadapan keluarga, wal muallimin, atau guru-guru, wal uqala, atau orang-orang dewasa. Khasyata an yasma'u khitaba man yukhatibuhu, karena risau mereka, keluarga, guru, dan orang-orang dewasa mendengar apa perbualan yang telah didengarkan olehnya dalam alat tadi. Au yuhadithuhu bima la yanbaghi syar'an wala 'urfan, yang tidak sepatutnya perkara itu boleh didengarkan secara syariat atau secara uruf. Faham tak? Dia bercakap senyap-senyap, baik itu bercakap kepada orang atau menggunakan alat pendengaran. Yang didengar itu perkara yang tak elok, tapi diperlahankan. Apa sebabnya? Risau diketahui oleh keluarganya, oleh gurunya, oleh orang-orang yang lebih tua daripadanya yang boleh menegur.
Amma al-istima'u ilal Qur'an wal hadith, adapun kalau dia mendengarkan dengan alat tadi senyap-senyap, tapi yang didengar Quran, yang didengar hadis, wa qisas sirati was-salihin, atau kisah-kisah sirah atau kisah-kisah orang-orang saleh. Wa sama'u ma la yufsidul qalba, atau mendengarkan hal-hal yang tidak merosakkan hati, wal jawariha, dan tidak merosakkan anggota badan untuk berbuat perkara yang salah, fahuwa sama'un mahmud, maka yang demikian itu mendengarkan sesuatu yang terpuji, yang diperbolehkan. Seorang mendengarkan guna Walkman, guna handphone dia letak macam mana. Apa yang didengar? Quranul Karim. Silahkan. Dia dengar macam apa yang didengar? Hadis Nabi Muhammad, sirah Nabi, kisah orang-orang saleh. Walaupun senyap-senyap, walaupun ada orang sedang ada di hadapannya, maka dalam hal ini dia mendengarkan sesuatu yang bermanfaat, tidak mengapa. Tapi kalau yang didengar diperintahkan untuk diam dan dengar, bukan hanya diam saja, tak mendengar. Wa asyara ila thamaratil istima' wal insat, dan disebutkan dalam hal perintah untuk mendengar dan diam dalam Al-Quran, wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kalau Quran dibaca, hendaklah kamu mendengar dan kamu diam. Fastami'u menghadirkan maksud untuk mendengar, ansitu untuk diam. Ada kalanya orang nak mendengar tapi sambil bercakap, tak boleh fokus. Ada kalanya orang diam tapi tak mendengar, tak boleh dapat paham. Karena diam dan mendengar. La'allakum turhamun, semoga kamu dirahmati. Kama syaddada an-nakira ala man yasma'u al-adhana, seperti mana datang teguran yang keras ala man yasma', kepada mereka yang mendengar al-adhan, suara adhan. Walam yarudda 'alal muadzin, namun dia tidak mendengar, namun dia tidak menjawab. Azan dikumandangkan, masih sibuk dengan game. Azan dikumandangkan, masih dia sibuk dengan tulis. Azan dikumandangkan, dia masih sibuk dengan bercakap. Sementara dalam hadis dinyatakan kalau muadzin sedang mengumandangkan azan, maka adalah jawablah, yakni dengar dan jawab. Wa adam hudurihi ila baitillahi duna udhrin, dan orang yang dia mendengarkan azan lalu tidak menjawab dan tidak menghadiri seruan ke rumah Allah Subhanahu wa taala duna udhrin, tanpa ada uzur syar'iyyin, uzur yang diterima oleh syariat, yamna'uhu minal hudur, di mana uzur tadi boleh menghalang dia untuk menghadiri salat berjamaah. Seperti kalau ada hal-hal yang dilarang secara syariat, seperti kalau jalan menuju ke masjid itu sedang dalam keadaan banjir atau berbahaya, atau seperti mana di zaman kita sekarang dengan beberapa perintah larangan keluar disebabkan oleh karena COVID contohnya, termasuk halangan-halangan yang menghalang seseorang untuk keluar. Faqad jaa fil athar qaulu sallallahu alaihi wasallam, maka telah disebutkan dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi mereka yang mendengarkan azan tidak menjawab, man sami'an nidaa wa lam yujib subba fi udhunihi al-anik yaumal qiyamah. Barang siapa yang mendengar seruan azan lalu tidak menjawab, maka akan dituang di telinganya al-anik yaumal qiyamah, di hari kiamat. Apa itu al-anik? Wal aniku huwa ar-rasasul mudhab. Al-anik itu adalah tembaga yang dicairkan, tembaga yang dipanaskan sampai cair. Dituangkan di mana? Di telinga orang yang tak mahu dengar suara azan, dan itu tembaga yang cair itu daripada api neraka. La ilaha illallah. Coba cari tembaga cair, letakkan di tangan kita, macam mana rasanya? Nas'alullaha as-salamat wal afiyah.
kita merayu, bermohon kepada Allah supaya dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada azab yang sedemikian. Oleh sebab itu kalau azan, hentikan semua kesibukan. Sahabat dahulu kalau pegang cangkul, kemudian angkat tangan seperti ini. Dengar suara azan, dilepaskan cangkul itu, bukan dijatuhkan lagi ke bawah. Khawatir takut seakan-akan mendahulukan ia mencangkul berbandingkan seruan azan. Fahim dong? Wallahu ta'ala alam bissawab. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala berikan hidayah, bimbing kita untuk dapat menjaga telinga kita, penglihatan kita, dan anggota badan kita yang 7 atau yang 8. Amin ya rabbal alamin. Man munsyid. Penglihatan kita dan anggota badan kita yang 7 atau yang 8. Amin ya rabbal alamin. Man munsyid. اللهم صل وسلم عليه. ربي أقبل علينا مرحبا بالربيع ربيع هنالك بما جاء تلقى وسيع المصطفى ذي الأكرام وأول شفيع اللهم صل عليه وعلى آله. فاسمع دعانا يا ربنا يا سميع وربنا به أعلى المقام الرفيع نقول به ربه اسمك القوي المنيع يا سيد الرسل حسني زهير البديع بك التوسل إلى مولى العدل السريع يا رب نترفق أم حبيب الجميع أسلم لهم شأنه وأهوالهم يا سميع آمين بجاه طه وما قد هل أرضا بقي وشوش نور السراب الله الله والدوال الوجيه البدع الطاهرة اللهم صل عليه وعلى آله آمين أحسن أحسن الله إليك. الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وشفينا وقرة أعيننا رسول الله محمد بن عبد الله وأهل بيته وأصحابه وأزواجه وذريته ما تناسل إليهم الدين. الله سبحانه وتعالى يبارك في هذا الدرس وكلمنا حقيقة العلم النافع. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا ونعوذ بك من علم لا ينفع من قلب لا يخشع من نفس لا تشبع من دعوة لا يستجاب لها. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عنا سيئها فإنه لا يصرف عنا سيئها إلا أنت يا رب يا غوث يا أرحم الراحمين. على هذه النصال شامل خير الدنيا والآخرة وعلى ما نوى صاحب الكتاب إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما أهل القطر أنثى وذكر رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا فعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أنقياء علما نحظى بالخير نكفى كل شر كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون وفي استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار اللهم اهدنا ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله نعم الوكيل لا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا لا لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان والسائر الخلان وكل ذي محبة صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول بالمصطفى الرسول المصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي وآله وصحبه عداد طش السحب والحمد للإله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائما هبة النسائم سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه رضا نفسه بداية كلمات تقبل الله منكم